Ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Eh, jelema léak, takoné masalah yadnya, kambing takonang ci. Nah, to né ringan-ringan, malu anak-anak liu dini, Bang, pembelajaran anak-anak dini. Anak-anak nawang. Nah, apa? Ada kambing empat. Ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Jelas bin dua. Salah. Man? Gila papat. Adi? Kambingnya lari-lari di tempat. Ini. Apa? Tai. Nawang. Ada tain cicing. Benar. Ada tain kambing. Benar. Ada tain sampi. Benar. Apa sing malu jemak? Tain cicing. Lih. Tain kambing. Lih. Tain sampi. Lih. Apa jemak? Sekop. Iya. Milu. Nah, nah. Pusing ya, ci dini. Nah, nah. Ci sekat. Cak bingung cang jak ci. Nah, nah. Siap membuhut ci orang gitu. Nah, nah. Ngerti aja apa sing? Nah, nah. Yén berong. Nah, nah. Mau nana. Oh iya, ibu. Ci barang masih mau. Bantal Sumbing. Di bumi seni, ngigel di belam-belam banti. Satu, nah. Sumping Bantal. Orang tuh tawang sih. Sing misi gitu, Ben. Pada jam, Ben, misi hehe gitu. Wah. Jadi sih, ya. Siapa bisa? Nah, deh. Muni luung gambar dini. Ah, wayah. Wayah. Péh mara cang uli Bangli sing malu ané ci. Bawa apa kuluké, oh? Sing tawanga nak di Bangli to konyang serba simpel-simpel pemikirané. Maksudnya? Makané bahasa Bangli to sing duri o. Bong ama kuluké, oh. Meli mie, oh. Meli bakso. Yén masaut? Cepok, yén. Yén. Oh, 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 oh. Bungut, yo. Wih. Tumbén titiang ngigel iriki to. Di jagat Kutuh luar biasa. Wéh, lah ni bodék. Engkén? Ci nak adan gumi sing tawang, ci. Ijo nih. Di Kutuh. Hah? Ijo nih. Di Kutuh bungut, ci. Mana ijo? Ini adalah tempat yang sangat luar biasa. Ijo. Désa Sayan, tepuk tangan buat Désa Sayan. Désa Kutuh omongan, ci. Nah, Kutuh sih Sayan lah. Ijo lén to. Ini banjar apa dah, Dawang, ci? Banjar Pandé. Oh, tawang. Ci sing nawang, tawang, cang sing nawang adan gumi kadén, ci. Oh. Cang ngajong ngelod ini. Hah? Ngajong ngelod. Ki ngajong ngelod. Ini ngajané di jalan raya ngajong ngelod. Eh, di lengah. Iya. To kangin, to mara kajo. Ada jelema paling aja cang main ini. Ini jo. Ngajong ngelod nih dini, makanya luar biasa. Kan kajo ini, kan kajo ini. To kajo. Eh, léak, Ibu. Cék awang ci ngomong. Ini buat Désa Sayan yang sangat luar biasa. Nah, man jadi kesempatannya. Gumi seni. Hah, adi tawang ci gumi seni? Wah, dini mula gumi seni. Maksudnya? Dojo di, dini dekorasi. Kayak di kamar mandi ada dekorasi. Masa? Wah, dini gumi seni di dalam kamar mandi misi tanaman hias. Oh, misi ini bonsai, bonsai. Sing. Oh, padang, padang. Sing. Apa? Lumut. Siapa kan ci bungut ya? Lumut. Ah, tapi hebat ini. Hebat, ya? Ijo ngalih dekorasi gini loh. Punyan gedang kanti duh. Itu. Mentuh. Tuh madan punyan gedang mobil baru. Adi ada? Ayla. Adi Ayla? Aylayu. Bunyi Aylayu. Sekoné ci cacau matur sangra malu ida dané sareng sami, nggih. Ring para penonton sareng sami ring Cakobang karo kalih ngaturang pangastungkara. Oh, mati ketu. Ya, ada ati katu, awak ci ngomong sekan anak-anak liu. Oh, gitu, belah. Om Swastiastu, nah itu ci, oh, mati katu. Oh, iya, sekarang kan saya udah masaut. Coba ulang, Om Swastiastu. Wah, ada masaut nih, Pak Ji. Oh, ada masaut nih, jak telu kan agama Hindu mirip. Kalau di belakang ki sariawan apa ini? Om Ratu Betara sané malingga-malingga iriki ring pura désa lan puseh jagat Sayan. Sira ja tan nyautin Om Swastiastu titiang. Pas. Mapan iki aksara suci, aksara pingit. Nah. Madak di mulihné pang sing nepukin rurung. Om Swastiastu. Cerik-cerik kan takut sing nepukin rurung. Tapi ini sing nawang kangin kau. Ci bungut, ci nak kéto, ci mai. Inggih. Ke saya ini sing perlu, ci. Artinya memberikan harus pang kéné, harus pang kéto. Sayan sudah terkenal karena masyarakatnya intelek. Ci sing dadi, ci sok duweg dini. Orin ci nak Om Swastiastu, sing orin tidak mau orang itu. Masyarakat Sayan, tepuk tangan buat masyarakat Sayan yang intelektualnya tinggi. Kéngkén, ci. Ada anak-anak liu masih. Makanya ci mai, contoh, itu jangan ci memberikan perintah, arahan tidak boleh. Tapi berikanlah contoh, itu akan menjadi suri toladan bagi masyarakat Sayan yang tercinta. Itu nah. Ci mai ci perintah, ayo kéné, ayo kéto. Nak berduang-duang ini. Oke, itu. Apa nak masyarakat ini, cang uli Bangli, cang duweg masih. Uli Bangli, ci? Iya. Ci tes campur lemu Bangli apa sing tawang udiang nganggo lantasan putih kuning. Rekles izin cang. Cicing lemu ini, no. Sapin menain, no. Apa orang, ci? Ngudiang nang nganggo lantasan putih kuning. Lantasan putih kuning. Putih artinya kangin, kuning artinya kauh. Masyarakat di Sayan artinya sangat mengerti dengan yang namanya kangin kauh. Sing taén paling. Itu artinya. Oh. Kemudian gini misi kena. Karena pang sing damuhan. Kemudian misi punyan gedang yang Calonarang. Yé, punyan gedang simbol gedang renteng. Kejang renteng. Renteng tadi rentah, rentah tadi tua. Inilah cerita yang sudah tua. Gitu. Ngudiang anggon ambu. Ngudiang anggon ambu. Ambu san makang awan. Kasucian iraga ritatkala nujur Ida Betara nganggon karya harus setegeh langit. Oke. Apa takonang ci kencang tentang yadnya? Eh, jelema Tabanan. Sombong ci. Nah, cang matakon ngajak ci. Nah. Nah, ini pertanyaan cang si malu, jawab nah. Nah. Ya, ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Eh, jelema léak, takoné masalah yadnya, kambing takonang ci. Nah, tuh ini ringan-ringan, malu anak-anak liu dini, bang, pembelajaran anak-anak ini. Anak-anak nawang. Nah, apa? Ada kambing empat. Ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Jelas, bin dua. Salah. Man? Jelas papat. Adi? Kambingnya lari-lari di tempat. Lah, ci korék. Lah. Tunyel di bawah. Sombong. Cang bisa matakon itu. Ada kambing empat, lari dua, bin kuda nu? Jelas papat. Lih. Bin dua. Lih. Bin kuda? Bin enem. Adi bin enem? Ani bin dua tu melaib ngawain timpalé bin dua. Bah. Ngelah korék. Ngelah, ngelah. Tunyel di bawah. Nah, cang matakon gak, Ci? Nah. Ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Bin dua. Salah. Bin empat. Salah. Bin enem. Salah. Man? Lah. Adi lah. Ané bin dua milu yang lain. Ah, ngelah bangkung. Ngelah. Kenoa. Sombong sih. Ci, mara matakon masalah kambing, jadi gedénan takonan. Nah, silakan. Sampi. Weh, silakan. Nawang ci sampi. Nawang. Yén ada sampi arep kaja. Benar. Dija ikuhné? Lod. Lih. Di duri. Lih. Dija ikuhné? Di jitné. Ada sampi maikuh di endasné. Lah, bangkung. Bang, lah. Keno. Sing mungkin. Adi sing mungkin? Sing mungkin sampi maikuh di jitné. Adi? Yén di jitné ya maikuh, sing ngidang meju. Men dija? Duur zong zitné. Ngelah ci bangkung. Ngelah. Keno. Sombong ci, sombong. Duur zong zit. Hah? Nah, tuh matakon dong. Ngelah sampi batis dua. Nyén? Guru beres. Hah? Guru beres. Oh, di sampi batis dua. Oh, di Sayan ada sampi batis dua. Oh. Batis telu ada. Malu batis sisi. Nyén dan guru beres. Berarti guru sing taén gini tuh. Guru sing taén gagal. Gini tuh. Ini guru beres. Sombong, Ci. Apa bin takonan ci? Nah, mau takon ci, nah. Nah, takonan. Ci nawang kéné. Apa? Tai. Nawang. Ada tain cicing. Benar. Ada tain kambing. Benar. Ada tain sampi. Benar. Apa sing malu jemak? Tain cicing. Lih. Tain kambing. Lih. Tain sampi. Lih. Apa jemak? Sekop. Di sekop apa di? Tai jemak bengu lima. Eh, ngelah ci balsem geligang. Nah, nah. Colek. Hah? Silak dikit, eh. Wes sombong ci ni, sombong. Nah. Mulai ci sombong nih, ini unduk, eh. Jak takon. Nah, cang takon ya, Ci. Nah. Yén ada cicing masaki kudiang ci? Hah? Cicing masaki, cicing magenter tuh kudiang ci? Laibin. Ah, pasti ci cemburu. Wah, cang cemburu jak cicing. Ulang, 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 pertanyaan ci, ulang, ulang, ulang. Yén ada cicing masaki kudiang ci? Tongosin cang. Ah, pasti ci lagi doman. Kenapa doman ada? Lah, cang takon ya, Ci. Silakan. Yén ci nemu cicing masaki kudiang ci? Sing kudiang-kudiang. Adil. Kan gua ci nongosin. Lah, bangku. Lah. Sombong ci. Orang takon cicing ni ci sombong. Nah, takonin bin, apa takonin ci bin? Lah, cang takon ya, Ci, lah. Nah, silakan. Nawang ci lipi. Nawang. Lipi, lipi apa sing ngidang ilid? Apa? Lipi ané sing ngidang ilid. Lipi mati. Ngidang, kilit-kilitang. Lipi cenik. Ngidang. Lipi lemot. Ngidang. Nah, cang matakon. Lipi apa sing bisa ngilid? Lipi ngamah lingis. Yang lipi ngamah lingis? Mun lingis sama kayak ngilid. Sombong. Nawang ci nyawan. Nawang, nawang. Itu bejemak. Hah? Sep-sep jin. Kesah bungut deh. Nah, cang matakon ngajak ci. Nah. Yén ada nak kolok, engkén carané meli sikat gigi? Gampang. Engkén? Pak, alah, Pak. Engkén, engkén, engkén nak kolok? Bapak. Ah. Oh, tuh nak kolok tuh. Ah. Yén nak buta, engkén carané meli kacamata? Gampang. Engkén, engkén? Balak. Sing ada unduk. Adi ya? Nak buta biasa ya. Inggih. Bu, Bu, beli kacamata. Kemudian gitu. Dia nak buta sekolah. Gelap aku. Lah. Ken. Sombong sih. Engkén apa petang ci jani bin? Nah, cang sing nyak kalah, cang. Nah, sing nyak kalah, kan? Ci nawang ci kolam. Nawang. Ada kolam linggah nih. Benar. Linggah 1 hektar. 1 hektar. Kedalaman 1000 meter. Benar. Ada nak cenik lamun nih, tuh. Oh, sini. Nih, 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 nih. Nih, bikin longgong nih, nih. Awas sih bikin. Hah? Apa kita kena patuh? Ada nak cenik monto. Benar. Macelempung ke kolam nih. Au. Apanya nih sing belus? Oh, jelas. Apa? Bok nih. Belus. Sandal nih. Belus. Celana nih. Belus. Cawat nih. Belus. Baju nih. Belus. Apa nih sing belus? Tulang kering nih. Ada orang nih tulang basah. Lah bangkung. Lah. Eno. Bungut, kita nak ci kéto ngajak nyama. Nggih. Sing dadi ci kéto saling walék, sing dadi apalagi di Sayan ci memberikan pendidikan saling walék, sing dadi. Paling lah kita saling rangkul. Nah, itu yang paling benar. Jangan saling walék, tapi saling rangkul untuk memajukan desa Sayan yang tercinta ini. Berbeda itu adalah hal yang wajar. Oh, berbeda hal yang wajar. Itu adalah yang wajar. Ané sing wajar itu adalah iraga membiarkan ngajak nyama to né sing wajar. Oh, membiarkan ngajak nyama sing dadi. Oh, sing dadi. Makanya iraga di Bali ini kan ada berbagai jenis. Ada dari segi suku, ada. Oh. Ada dari segi agama, ada. Ada. Beda nak Bali ini nak besik agamane Hindu. Ada melén masih. Daerahné, bahasané melén-melénan. Di Tabanan lén bahasané, di Gianyar lén. Ah, iya, tuh, ci ngomongin bahasa Tabanan itu dalam ngomong bading. Ada ngéngkén maksudnya. Wah, tuh, misal ci dajan umah ci takon cang dunia. Ngéngkén. Yan, Yan, bisa ngigel? Aruh kaé bisa sing. Bisa apa sing? Yan di Bangli jelas. Ngéngkén. Yan bisa ngigel, sing bisa. Oke, di Bangli. Yan di Tabanan, bisa ngigel? Aruh kaé bisa sing. Bisa apa sing? Tuh jelék orang ci. Lé. Kenapa nih lu di Bangli? Wah, yan di Bangli itu uli kaja ke kelod lén bahasané, Yan. Nah, yang coba daerah kaja malu. Wah, yan daerah kaja Kintamani. Oh. Aduh, kéné beraga hidup di gunung ara bisa mupu apa nih, Ru? Kangguang pakéné ada di gunung bakul, ada ajir, ada bawang, ada tabia Maradona. Maradona, Maradona. Ah. Hah? Tabia Maradona, sing ada buat tabia Maradona. Oh, luar negeri, luar negeri. Ah, sing Maradona, Maradona. Coba luar negeri, Maradona. Sing Maradona, Maradona. Oke, itu nak ci ngomong mah. Itu Maradona. Ah. Oh. So, bagian kaja. Kaja. Lodang bin bedik. Ada kembang merta. Engkén bahasa kembang merta adéng. Engkén. Nang kangguang jo blé. Sing dadi raga miyagang jak timpal. Jangan juga baseng nih, juga jago. Tuh di Kembang Merta. Tanggal tugasnya mana ada kasus. Kasus sing wah, nyalon orang di Bangli. Di Kintamani? Oh. Begitu, engkén? Tukang rangda lisongan. Begitu? Tuh, memunyi rangda. Engkén. Lokalan nih. Engkén. Memunyi rangda di tinggal. Engkén tuh. Nyong, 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 apa sih rangda nih? Oh. Nyong, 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 nyong. Yuh, memunyi rangda. Engkén. Waduh, Bandung, mai pada beki doké nih jani ru. Oké, tuh. Masaut Bandung uli Kembang Merta. Kembang Merta? Hah? Ada ngadeng rangda. Kanan ini gede bahasa ini kecok, yo. Kok rangda jadi? Engkén. Wah. Kulada jirada. Ya, aduh, nyerang kulada jirada bungut, ya. Oh, ketemu kita rangda jadi. Kita ada. Wah, majalan rangda. Tur nyong nyang nying nyor, nyong nyang nying nyor. Ya, ya, kabiah. Kabiah. Nah, pakai siapa baru kaget rangda? Kabiah. Kabiah. Begitu. Wah, ana geni maring kanang purwa. Merangké kita merangké mai babang idik kula jak jiru. Gitu. Wah, ana liak barak miklot. Aman sing bani ba mai kangguang ba karadang, karadang. Apa tuh karadang? Mundur, mundur. Mun sing bani mundur, kulada jirada. Bungut ci kulada jirada, betanya. Tanggal kita di Bangli nak liu lah bahasa. Oh, liu lah bahasa. Liu. Makanya yén iraga di Bali, itu nah, bahasa banyak. Oh. Perbedaan juga ada, tetapi bukan itu yang menjadi masalah. Adi gitu? Iya. Karena iraga di Bali ini perbedaan itu adalah yang wajar. Makanya cara jani raga maan kesempatan ngayah tuh karena apa? Karena apa? Karena pemikiran yang berbeda. Oh gitu. Jadi karena ada pemikiran yang berbeda dari semeton-semeton iraga di Bali yang mau mengajarkan seni dan budaya Bali. Nyén tuh? Iya ada. Nyén? Pak De. Pak De nyén? Iya, Pak De Kerto, Pak De Kerto Suwiryo, inggih sih. Oh, iya ini. Oh, ini main kan Pak De Kerto Suwiryo karena beliau sudah terbukti artinya dalam nyanyi ini mempedulikan budaya Bali. Oh. Ada seni dimajukan. Makanya wajarlah sebagai seniman, sebagai masyarakat yang seni cinta budaya berikan kesempatan pada beliau. Oh. Nah, untuk menuju ke level yang lebih tinggi. Oke. Itu masih di masyarakat di Sayan tadi, Ci. Aduh. Pak Perbekel tuh. Oh? Ini vokalis band tuh. Nyén? Made Andika. Di vokalis band Made Andika. Tuh, Pak Perbekel yang hebat tuh, tuh. Oh, Pak Made Andika. Ah, karena sudah artinya gua ngayah di masyarakat di desa sudah jelas. Jadi mau ada kesempatan untuk maju ke lebih tinggi, nah, kita dukung oleh masyarakat, berikan kesempatan bahwa masyarakat pasti akan dipedulikan untuk menjadi masyarakat yang lebih maju di Sayan yang tercinta. Wih. Tuh, nah, ini. Makanya bersyukur aku mau ngelah pemimpin-pemimpin, apalagi di desa Sayan mau ngelah pemimpin-pemimpin yang peduli dengan masyarakat. Tuh, dukung yang ini, berikan kesempatan untuk maju ke level yang lebih tinggi. Tuh, nah. Oh gitu. Nah. Harus iraga mendukung. Benar. Karena gua ada pemimpin lokal, amat luwung nih. Benar. Ngidang iraga mengajarkan seni lan budaya raga di Bali. Ya, yen harus sebagai masyarakat, yen kalau yen. Nah, benar. Patuh cara iraga. Cara iraga. Ini jani iraga memarekan ngelah pemimpin. Ngelah pemimpin. Ngelah pemimpin. Dija raga memarekan? Yé, dini raga memarekan di jagat Mengwi. Oh, di jagat Mengwi. Di jagat Mengwi. Benar Mengwi kan? Benar. Benar Mengwi. Di jagat Mengwi. Di jagat Mengwi. Ah, ngiring Ida Mahapatih Bendesa Gumiar. Bendesa Gumiar. Oh. Wah. Anak agak setruk-setrukan lagutné. Masa? Ah. Terus kan nih. Eh, orang Bendesa Gumiar dini nyéngcéngang gumi yén sing ada Ida pinaka pangabih. Cek sing kéweh asané gumi maju. Kéweh gumi maju. Ah, paling umum ya. Jani mapan ada pepisaman Ida kelawan Jakci kelawan Ica. Benar. Bang tangkil semongan. Oh, artinya raga maan tugas nangkilin jani. Ah, apa ya ada bawa sana. Tuh tangkilin jani. Ayo, maju. Oh, kéngkén siap tuh. Baru nak nunggu ya. Ulas. Oh, ulas mesti mati. Dawuh kalih sampun ayas mijil sira Sri Narapati. Ratu Gusti Patih, mawungu, mawungu angan palungguh Ratu Durus. Oh, sira macan gading manuk. Eh, Patih, punya macan gading, Dis. Oh, sekarang suku ngaran suku sadi. Ya, tuan pola suara di kawan dan lawan sini. Kawan popasi, Bendesa Gumiar. Woi, lén kadi rasa kawibawan itu, woi. Yén bedane sane medap, lén asan abdagate. Antos, antos, pemedalan benane seraga. Eh, sampun sayaga titiang tu. Baru Bandung, hebat debek nih, oke nih, jadi lu. Kul ada anjir ada. Baru Bandung, kali biji. Cok. Cocok, ci uli Bangli. Cocok. Ci uli Bangket. Hah? Bangket. Uli Tabanan. Ini uli Tabanan. Uli Bangket. Ci, kau ni saya, Ci. Hei. Nyén ci, ci. Ci, kok. Calon Bendesa. Wah, wayah, wayah, wayah. Wayah nih, wayah. Bendesa Gumiar. Oh, Bendesa Gumiar. Ada nak Bendesa adat. Dadi to? Benyah uli Sayan nyan. Hei. Wais, wais. Wais. Ada, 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 ada. Gusti Patih mohon hati-hati. Itu. Abinawa Garuda. Kéto yén bené sok pesu. Woi, wayah, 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 wayah. Sing wayah. Mana pi? Keren. Keren, keren, keren. Sik. Sik, sik. Ci. Tadi meci. Cuk. Cuk, cuk. Cuk, cuk. Cuk. Aku jangan cuk. Ci. Pas aluh ngejak nika tuh. Kenapa kelas ini aluh ngejak itu? Tiang mah boleh ngambek. Bisa, Ci. Cak. Cak, cak. Ci. Nih, cak, paling nyawa lagi. Paling polon gue. Paling polon gue. Jumlah ke, cak. Eh, lihat dia udah jadi bojok, eh. Kalau dia Jangan kita masak. Lah. Ya. Galir, cai, ya, galir. Gabung, galir. Gabung, gabung. Kak, kak. Eh, kadék gabung, Ci. Kadék gabung tuh, lumayan. Alah. Iya. Jodanin pamijian Trisila Tuan. Woi, bilang paling tiga neraka. Iya, Ci, mangalih. Iya, udah, udah. Bawa, bawa, bawa. Iya, udah, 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 udah. Iya. Oh, di kantor ke kantor, kalian bener berapa tuh? Gini tuh. Ada nih apa senjata? Wénten ané ten makta senjata. Ané kén asang ratu. Ini apa senjata? Sané makta senjata kalih wénten tu. Pegaén pandé napi pegaén pabrik? Ah, ini pegaén pandé. Yén pegaén pandé kalih wénten tu ring Klungkung napi ring Blahbatuh? Ini di Klungkung. Yén ané di Klungkung kalih wénten tu ané dajan jalan napi dua jalan? Ya, sing matakon. Bos batang. Wah, Cipia. Kalau nyén bos masuk ke. Wah, rerehang tiang ring dija tuh. Wah, jadi jadi. Goreng tengah pasih, eh? Iya. Wah, Gusti Patih, sekadi kapal feri. Kapal feri bungut ini. Iya, neraka ring Jelati. Hah? Dina kadi luar, kadi sang ade saya tuh. Terima kasih. Ya, sana deh. Wah, wah, oke. Nggih. Wah, kalian keluar, wah, sini, wah. Nggih. Marga, marga, marga. Jangan. Si mancing-mancing budak patih kan, Ci. Nah, nah. Oh, masak kanan kiri ngidol pakai luwih. Ya. Iya, lu. Lima, lima. Oh, iya. Hah? Iya, iya. Hah? Uji. Apa ora uji lo? Eh, apa ora uji lo? Nenek malu. Ulang, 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 ulang. Oh, iya. Oh, iya, iya. Ora apa ora ada. Sekarang nih. Oh, iya. Oh, sing ada. Tadi sing ada, sumping jak bantal gitu. Sing ada godong. Ini pakai beloran nih. Kalau pesu guna konang godong. Bidan ada unang godong. Wah, iya ada di panitia. Bantal jak sumping gitu. Eh, sambil. Oh. Ayo, aja. Wah, jelas sama. Apa Apa saut tiang pang sing pelih? Sing tawang. Wah, ini misi duran-duran. Iya, iya. Oh, emang buyut tempat ini. Nah. Sekanan, sekanan, bayang, Cik. Sekanan, deh, sekanan, Cik. Nah, nah, sekanan. Oh, jos, sama lu. Oh, enggak. Kamu. Kamu. Iya. Eh, anggrek, Cik. Apa anggrek? Meh. Wah, Cik, sama lu. Pakai jejak kalau, kok. Meh. Wah. Meh. Wah, Cik. Hah? Wah, Cik. Sprite, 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 sprite. Wah, Cik. Sprite, anjing, sprite. Sing ada bakulan sprite. Oh, Cik, saja bulan sing ada Cimales. Wah, Cik. Wah, Cik. Wah, Cik. Cang balik, cang ning cicit ini, cang itu. Cicit itu, betul, betul. Ajak balik, cang sekarang. Wah, Cik. Wah, Cik. Cang balik, nih. Maju paling. Maju paling. Kenapa saut, tapi sautan ya, tapi sautan. Oh, aduh, aduh, aduh. Oh, dongkang, dongkang, dongkang. Adi dongkang. Tonggong orang. Sing gitu. Kéké. Kéké. Hé, aduh, kan ini si kéné. Iya. Gulada, jirada. Wah, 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 wah. Oyong ibu é. Ci bareng masih mau betul. Menci betul kali dulu nah. Siap. Cemer, wibawan, beneso. Benesonya ada. Bendeso. Gumia ben cai. Wah, wah. Ci ngeragatan kori barak ini di Mangupura. Si kori barak. Kori, kori gading tuh. Aduh. Itu cerita. Ada bahasa ngidek jago. Jirada, jirada itu bucin. Ije ada motor. Kelabit, kelabit. Eh? Aduh, ibu. Ibu ente. Seken, patih, seken. Oh, bukan ngeretek munyi mumpung patih. Santai, santai. Ini kacang hijau. Kacang hijau, Cik. Jam 7. Oh. Delapan buah tuh di Semaya. Hijau? Di Semaya. Apa Semaya ada? Ngaba bubuh di jero mangku. Jajan mangku kan? Nih. Mangku? Aduh, mangku, rayu mangku, mangku, cara mangku tuh. Oh, Cik ada? Eh, Cik ada. Sudah. Paman, nek jani sing biu gak raos. Mapan subuh tengah latri. Nggih. Ada apa, Tuanku? Begini. Kok begini? Kok begini? Pasti ini begini. Begini. Begitu, begitu, begitu. Wah! Waduh, tebak ini jadi ruh. Konen, konen, konen deh, konen deh. Nen, nen. Siapa nih, Boy? Nen, nen. Nah, nah. Dong tolé ja ilu. Bang, cang konsentrasi. Nah, nah. Nah, Paduka, siap konsentrasi. Sudah saya sediakan waktu untuk konsentrasi sekarang. Silakan. Ya. Apa yang mau disampaikan? Mangda matatut. Benar, cang ngomong. Apaan? Kok bang ngomong ya susah. Oh, dia berpikir, Patih. Oh, Patih. Saya kasih ngawang cerita sebenarnya. Cerita jani, pada wangi aduh. Ceritané jani ada keturunan satu I Siap Selem. Siap Selem. Oh, I Siap Selem luas, ya ke mall. Negakin motor bébék. Ya, cara ngaji TK sih. Kenapa negakin motor bébék? Kamu nih. Karena sing ada motor siap. Makanya motor bébék. Nah, nah. Ya sing gitu. Nah, nah. Bisa, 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 bisa kan? Bisa, bisa. Oh, belum. Bisa, bisa, bisa kan, bisa kan? Bisa. Satu, dua, tiga. Nah. Gitu. Orang contoh nih. Cang ulung ci dini. Cang isa gumi dini. Cek wayah. Nyén kadén ci itu. Nyén ci. Aduh. Kéné naik reres, naik reres. Reres, reres. Seperti stres ternyata nih. Oh. Oh, pun, sampun, aduh, tadi kali. Wah, wayah bokong nih. Kok penteng ora sandikala? Wis stres. Yén tektekan sing mapan sampun tengah latri kan gitu, to nak tektek. Yén nak stres, mapan sampun orang gini. Nah, nah. Sing gitu. Nah, nah. Nah, nah. Oh. Ya, jadi lan masih salah. Oh, dia ngal yuk. Kamu ke Tampak Siring? Enggak, Tampak Siring. Ke Panampi Siring? Adi milah ceritanya nih. Tampak Siring. Gini sih, cakep gitu. Lah, Patih. Ya lah. Baru bisa ini. Baru. Paman. Baru bisa ini. Kamu kenapa takon, Paman? Oke, Paman. Jani ngalih dagang kacang hijau, Paman. Jatuh tanci. Aja dagang kacang hijau, dagang jus. Jus. Nyangket cara dagang kacang hijau. Paman galar gitu masih, Paman. Abang. Abang. Men kéngkén, Dé. Né jani lah. Mapan gelah, ban beno ning orta, ditu di Pekan Cau, ada nak luh madagang, ngadep bé jelema. Ijo. Macampur benji, ban sampi. Ring ijo nu. Di sinu. Oh, di sinu. Halo, halo, kéto di sinu. Nah, ayo jalan. Ayo. Ih, gampang. Udah, udah bingung lah, bingung. Kita kena iklan, Bang. Ayo. Wah. Wah, ada apa, pamanku? Apa? Iya. Mapan bener tadi sampai wijak ngebulan lima kacik, pang sing ulian cai. Gelah, reret kawibawan dini. Rumah sakit Mangwi Raja. Di puri. Rumah sakit. Di puri. Mangwi. Mangwi. Apa ni ulah di duda cekap pira naris ini Mangwi Ki Cokodo Sakti Bangbangan. Oh, ingat dia satu. Ben ingat ben sing. Nggih, yén kadi sampun. Nah, nah, tunggu sih. Yén kadi sampun ikut yang sama wacana Ratu. Titiang iringan. Wah, iya, iya, sama kan. Lumaris tur lampas itu. Be prayu, lumaksana. Wah. Lurus. Wah. Marga, marga. Ijo. Sinu. Jangan ke sinu. Ya, aduh, apa dia dekat baik. Tipat, tipat. Mau genep rambang. Nyén nawang ci pang sida waspada sing tawang, alikan gumi kali sengara. Jelema ané madagang bé jelema jani sing kena ben. Oh, jelema madagang bé jelema. Selokan di pekan-pekan cau deh. Nggih. Cai tugas aja gua dadi pabing lidah pangabih lah. Oh, tugas begitu. Bawaan beliau. Nggih. Titiang jago ngiring. Ini punya jadi nih. Apa kok ning ngiring lagu dari pasukan harus ngiring. Ini jauh pasti ke siapa siapa ini dia. Onen ke siapa ke siapa ke siapa. Kali kamu siap ya. Sing tawang ci cang trauma. Ada trauma. Kan pingsan ada. Oh, pingsan. Siap. Tapi bang nih. Nih, subuh neked di Pekan Cau nih. Peken né majejer, dagang iwal ci. Sing ada peken garéné di Pura Sayan né. Iya né. Bukan tutup, dua tiga makin tuh. Waduh.